Gyffredinol, pwy yw Merched y Wawr a beth ydych chi'n neud yr wythnos yma? Y mudiad yw Merched y Wawr ar gyfer merched sy'n siarad Cymraeg. Mae wedi cychwyn yn 1967, felly flwyddyn nesaf byddwn ni'n 100 oed. Mae mudiad i ferched sy'n trefnu pethau'n gymdeithasol ac yn y sio, yn y Steddfod, a da ni'n gystadlu yn y sioe, ond yn y Steddfod da ni'n neud te i bobl, da ni'n croesawu pobl yma, da ni'n gwerthu yn stwff ni, gan ni arddangosfa o dillad yr orsedd, sut dylen nhw cael eu gwisgo, efo dipyn bach o bling arnyn nhw. A hefyd mae gennym ni baneru bunting sydd wedi cael ei wneud gan pob cangen a pob clwb yn yr de dwyrain. So allwch chi esbonio mwy i ni am y boxes bananas oedd gyda chi? Wel, bob 2 flynedd, da ni'n cael llywydd newydd. Ac mae llywydd yn dewis elusen. A dewis elusen y llywydd eleni oedd British Heart Foundation. Felly, da ni wedi bod yn casglu ategolion, jewelry, hetia, pob fath o bethau, beltia, a gwerthu nhw ymlaen. A hyd yn hyn, da ni wedi gwerthu bron 34,000 o bunnau o bethau. Wedyn, mae pethau wedi cael ei storio ac mae'r boxes ola, mae yna rhyw 40 box ar ôl. O bydden nhw yn mynd yn syth i'r Heart Foundation, sefydliad y galon. A wedyn bydd y pethau, bydd yr arwerthiant yn dal i fynd ymlaen mewn ffordd, ond yn ei siopau nhw wedyn. Yeah. Jyst eisiau gofyn hefyd, fel ydych chi'n denu mwy o bobl i ymuno gyda Merched y Wawr? Wel, mae llawer o'n aelodau newydd a'n bobl sydd wedi bod yn dysgu Cymraeg yn aml iawn. Mae nhw eisiau y cyfle i ymarfer i Cymraeg ac i glywed Cymraeg efo pob fath o destunau. Yn lle just, chi'n modd, beth sydd yn y dosbarth yn chi'n mynd mewn. Felly mae llawer o aelodau newydd yn dod i mewn trwy hynny, a wedyn hefyd wrth gwrs bobl sydd wedi ymddeol falle. Chi'n modd, pan mae merched yn brysur yn gweithio, dim amser i ddod i pethau gyda'r nos, yn enwedig efo plant. Felly, mae sefyllfa bobl yn newid tydi, sefyllfa merched yn newid, a mae'r gofal yn newid. Wedyn wrth gwrs mae'n newid y ffordd arall wedyn, falle bod nhw'n gofalu am eu rhieni. Ond dyna sut mae'r does dim cymaint. Mae gennym ni wrth gwrs clybiau gwawr ar gyfer pobl ifancach. Ond a maen nhw, da ni'n dechrau i newydd rwan yn y de dwyrain yn Creigiau. Yna 15 o ferched wedi cyfarfod fanna fysyn nhw'n licio. Wneud pethau falle dipyn bach mwy anffurfiol na fasa rhai o'n aelodau hun yn licio wneud. Neu, chi'n modd, mae pawb yn mynd trwy gwahanol phases dydyn ac felly ie, mae'n dyn ni yn cael. Mae Merched y Wawr yn rhywbeth i ferched o bob oedran. Ydych chi'n meddwl bod yn llwyddiannus? Ydy'r nifer o aelodau yn tyfu? Mae'r nifer aelodau yn tyfu yn fach. Da ni wrth gwrs yn colli lot o aelodau. Bobl yn marw yn anffodus, fel ydy rhod bywyd. Felly, ond da ni rwsyd yn cael, mae'r niferau ddim yn mynd lawr. Felly, chymod, erwyr colledion sydd ambell i waith. Mae'n ambell i ardal yn drwm ar y degau, chi'n gwybod, ond rwsyd mae yna bobl newydd yn dod i mewn. A hoffech chi gweld mwy o bobl fel ni oedran i pobl ifanc? O, bendant. Dwi'n meddwl dyna'r wir dylwn ni fod yn gwneud yn y flwyddyn air rwan, ydy chwilio am pobl ifanc go iawn. Achos mae yna lawer o bobl ifanc oed chi sydd falla angen cyfle i ddefnyddio'r Cymraeg yn de. Mae clybiau gwawr yn sicr yn ffordd o wneud hynny. Neu cynghennau, mae rhai ifanc yn dod mewn i'r cynghennau. Os da chi mewn pentre, chi'n fel arfer byw efo'r cymysgedd yna, dydach o bobl hŷn ac ifanc. A mae'n gweithio tydi. Yn y trefi, falle bod o ddim mor
amlwg lle, ond bydd croeso i chi ddod, unrhyw amser. A sut mae Merched y Wair yn trial denu pobl ifanc? Ydych chi'n defnyddio Trydar, Facebook, unrhyw beth fel yna? Da ni defnyddio Trydar, Facebook, y cyfryngau yna i gyd, a trwy pethau fel hyn, pethau lleol, chymod, a pethau genedlaethol. Mae yna penwythnos genedlaethol, penwythnos preswyl ym mis Medi, yr ail i'r pedwerydd, yn Abertawe eleni yn y tro cyntaf, yn y Coleg Newydd. Mae yna pob fath o bethau yn mynd ymlaen. Pob fath o bethau. Cystadlu, chwaraeon. So, os mae unrhyw ddigwyddiadau mawr yn digwydd yma yn yr Eisteddfod sydd... Wel, oes, ar hyn o bryd mae yna cyfweliad yn mynd ymlaen yn maes D rhwng aelod o Ferched y Wawr a'r llywydd newydd. Fydd hi'n cael, fydd yn seremoni fory i cael llywydd newydd, o fydd hi'n dechrau go iawn ym mis Medi. Wedyn fory, mae yr ardal yma yn neud rhyw gyflwyniad bach, rhyw fath o sioe ffasiwn, Merched Medrus Mynwy. Efo dillad Alison Todd ac Adela ac Patricia Lester, a sôn am bobl fel Debbie sydd wedi gwneud y goron, bobl lleol, a fydd hwnna yn digwydd ar llwyfan y pafiliwn bori hanner di hanner dwi'n meddwl, a wedyn nes ymlaen ar ôl hynny byddwn ni'n cael derbyniad gwyn, a mae Cacenni wedi cyrraedd 300 ohonyn nhw ar y brith a rhyw bethau felly.